Był sobie słoń. Wielki, jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz strasznie był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej. I trąbę, którą wspaniale kręcił, wszystko słoniowe, oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty, na 3:30. Przychodzą, ryczą, dzień dobry kolego. Nikt nie odpowiada, nie ma Trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę. Miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, lecz imion ich nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby 6 żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: no idź do doktora, niech cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata. Potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem. Lecz zapomniałem, może ktoś z panów wie, czego chciałem? Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił, do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha. Potem opukał młotem kowalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski. Co dzień na głowę kubek wody oraz na trąbę zrobić sopełek i chlost go wodą. Sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk: co to? Nie mów nikomu. To dla pamięci. O czym? No, chciałem. No co chciałeś? Nie wiem. Już zapomniałem.